Sai atleta ne'ebé profisionál la'ós buat fasil ida ne'ebé bele hetan iha tempu badak nia laran, hanesan ita fila liman lais. Maibé atu sai atleta profisionál, ema ida-idak iha nia dezeju rasik hodi bele atinje saida mak nia rasik mehi ba, nune'e mós atu sai atleta profisionál iha nasaun Timor-Leste. Kompetisaun ka Festivál Taekwondo iha tinan 2019 hametin relasaun família entre atleta taekwondo no haklean kapasidade atleta nian, nu'udar objetivu prinsipál ba atividades desportivas husi modalidade taekwondo. Festivál Taekwondo iha tinan 2019, nu'udar festivál ba dahitu, realiza iha loron 7 fulan Setembru, ne'ebé hala'o iha jináziu GMT Dili, hahú ho hinu nasionál Pátria Pátria. Festivál Taekwondo ne'e realiza tanba kooperasaun di'ak entre Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu ho ajénsia husi Koreia do Sul, KOICA, ne'ebé estabelese ona iha tinan hirak liubá, hodi realiza festivál ne'e tinan-tinan, ho suporta mós husi Embaixada Koreia do Sul nian iha Timor-Leste. Embaixadór Koreia do Sul ba Timor-Leste, Mister Lee Chul-hee hateten, eventu desportiva husi modalidade taekwondo ne'e importante ba joven Timor-Leste, nu'udar jinástika ida hodi eleva joven nia kapasidade iha eventu refere. I ha'u uluk ki'ikoan ha'u aprende taekwondo, ha'u mós treinu taekwondo, tanba ne'e maka to'o agora ha'u sei isin di'ak, ha'u sei saudavel nafatin. Tanba ne'e maka husu ba atleta sira, kuidadu nafatin ita-boot sira-nia saúde. Ha'u fiar katak imi mak sei sai lideransa ema di'ak ba iha nasaun ida-ne'e. Festivál ne'e mós nu'udar sasukat ida hodi bele hatene atleta taekwondo Timor-Leste nia kapasidade no profisionalizmu. Nome da Federasaun Taekwondo Timor-Leste, fó obrigadu barak ba Exelénsia Embaixadór Koreia, ne'ebé mak sempre tinan-tinan fó apoiu ba Federasaun Taekwondo Timor-Leste, liuhusi eventu Koreia Timor-Leste Taekwondo Festival. Ho nune'e, ha'u apela ba imi hotu, tenke joga ho fair play, joga ho dixiplina, tenke hakru'uk ba regras ne'ebé mak komisaun organizadora aplika para eventu ida-ne'e bele la'o ho susesu. Prezidente Komisaun Organizadora Festivál Taekwondo hateten, festivál ne'e hala'o tinan-tinan, ho suporta másimu husi KOICA, hodi hasa'e joven sira-nia talentu, mentaliza joven sira-nia kapasidade, hodi garante kualifikasaun ba profisionalizmu taekwondo iha Timor-Leste. Nu'udar xefe komisaun ba eventu Korea and Timor-Leste Festival ba tinan ida-ne'e, 2019. Ba tinan ida-ne'e foin mak hala'o. Ne'ebé kada tinan-tinan Embaixada Koreia ajuda ba ita-nia Federasaun Taekwondo Timor-Leste hodi realiza eventu festivál ne'e. Kada tinan dala ida. Prezidente Komisaun Organizadora ne'e hatutan partisipa iha festivál tinan 19 ne'e, atleta hamutuk na'in 164, husi munisípiu neen mak hanesan munisípiu Baucau, Lautém, Liquiçá, Bobonaro, Manufahi, no munisípiu Dili, nu'udar uma-na'in, no mós partisipante hirak ne'e mai husi klube 14 mak hanesan Dozan Diwang, Suleur, Dolphin, Koni, Tiger, Kampar, Mascarenhas, Unamed no seluk tan. Tinan ida-ne'e atleta sira mai husi Dozan hamutuk 20, husi munisípiu ne'e hamutuk neen, mak hanesan Maliana, Baucau, Lospalos, Same, Liquiçá, ho Dili. Dili hamutuk, klube hamutuk 14. Festivál Taekwondo ba dahitu iha tinan 2019 ne'e, loke ofisialmente husi Embaixadór Koreia do Sul ba Timor-Leste, Lee Sul-hee, no Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Ângelo Neves. Foin abertura ba Festivál Taekwondo iha tinan 2019 nian hala'o, komisaun organizadora hahú bolu partisipante sira tuir klube hodi halo kompetisaun ne'e to'o remata. Come follow me to a secret Iha ne'e wainhira TB ulun, iha ne'e árbitru sira fó poin 5 wainhira kona ulun no kona bodi, kona kabun, poin 2. Ulun mak boot liu. Wainhira TB dulas kona ulun, ne'e poin 5. La dulas, hanesan téknik aas liu maka 5. Atleta taekwondo ne'ebé partisipa iha Festivál Taekwondo dahitu iha tinan 2019, tantu husi Dili no husi munisípiu sira, haksolok ho eventu ne'ebé bele haklean liután sira-nia koñesimentu iha modalidade taekwondo nian, molok sai atleta taekwondo ne'ebé profisionál iha Timor-Leste, ba iha futuru, hodi loron ruma bele hamorin Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál, liuhusi eventu internasionál sira. Ha'u sente, ha'u kontente ho manán ona, mas jogu tuirmai ha'u sei hatudu prestasaun ne'ebé mak di'ak liután. 2018 manán, mas 2019 ha'u lakon, maibé esforsu katak tinan oin mai ha'u sei di'ak liután tinan de agora. Hafoin kompetisaun iha Festivál Taekwondo dahitu iha tinan 2019 ne'e remata, komisaun organizadora fó sai kampeonatu ba eventu refere, ho bolu manán-na'in sira atu simu sira-nia prémiu ne'ebé fahe direta husi Embaixadór Koreia do Sul ba kampeonatu sira. Husi kompetisaun ne'e mós iha manán-na'in ne'ebé hetan valór mellór, ne'ebé hetan medalla husi Embaixadór Koreia do Sul ba Timor-Leste, Mister Lee Soo-hee. Kompetisaun ne'e mós fó rekoñesimentu ba ekipa árbitru ne'ebé kualifikadu husi ekipa de júri iha Festivál Taekwondo tinan 2019. Iha biban ne'e atleta taekwondo Joia Milena Viana no Cirílio haksolok ho kompetisaun ne'e, tanba liuhusi oportunidade ne'e sira esforsu an tomak hodi bele dezafia sira-nia an ho badinas atu eleva sira-nia talentu hotu hodi bele sai atleta taekwondo profisionál iha futuru. Atleta ne'ebé hetan valór mellór, Joia Milena Viana orgullu ho festivál ne'e, tanba nia hetan valór mellór iha eventu tinan 2019, no tuir nia, eventu ne'e nu'udar meius ida atu kapasita nia an hodi bele atinje nia mehi sai atleta taekwondo profisionál iha Timor-Leste. Ha'u sente kontente tebetebes tanba ha'u hetan primeiru lugár. I no mós sai hanesan atleta terbaik. Ha'u mós la imajina dehan ha'u atu mellór atleta. Maibé ha'u fahe di'ak duni, ema haree di'ak duni, ema fó ha'u mellór atleta. Nune'e mós atleta taekwondo Cirílio kontente, tanba bele sai manán-na'in ne'ebé hetan valór mellór iha Festivál Taekwondo ba dahitu tinan 2019 ne'e. Ha'u sente kontente tanba durante bele hetan mellór atleta, esforsu an la saugati. Festivál Taekwondo nu'udar eventu anuál ne'ebé importante iha nasaun Timor-Leste, liuliu ba atleta taekwondo sira, hodi bele eleva sira-nia kapasidade nu'udar atleta taekwondo nian tanba desportiva parte integradu husi prosesu dezenvolvimentu nasionál, tanba liuhusi eventu desportiva, hanesan eventu ka kompetisaun taekwondo, atleta sira bele hamorin nasaun Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál, wainhira partisipa iha eventu internasionál sira.